Pathen koma ka taovin hoitah a, Pathen kei mi genthei kahi in, insunga hung imacha nei le gou kison nong kanei poi, insunga mi upa kina lai in, genthei tah in kho mang kahin. Ka gari nei musah kit teitei ngai, kei mi genthei kahi in. Ima jouse chulai ka gari a hi YouTube video semna hitah tailou le ticket johna ho hitah tai boi lai pet tah gari hung man vang chun a sopite ho. Hahsa jeng hin ho a ding a vang imacha hilou ding hin na i khut, i hard work na tah a, i gunchuna jal a hung kilo doh ahin na. Hello guys, tua hi gari kikap tai. Tua hi blue kap jeng ahitai. Dam le khatvei kap tha kap kit ngai ni dan ahi. A white ham khat, kei pui ham khat kap kit ding, tua hi blue kap jeng ahitai. Tua hi pu pan akap lai tah ahi. Gari thah. Tua hi, kan lang kap nalai, luvat nalai, oh. Tua chu, ijo a chu white ahi in chu, tua hi, a blue hung kisoh ding tai. Na ve jing atin. Ka pu sang an kap lai tah ahi tua. Mang workshop. Lai rong kap jiuvin na. Koi tabang rong kap nom nom bai le lai nan nong kikap jeng teu hi o. Rong kap man sang sagi hoitah a kap diu hi nalai na, hoitah a kap diu. Hi ori pa bang ma kap doh thei sang sagi lut di. Nong kikap teu hi o le. Tua hi eo ten le final look ten le vetsah tauvin. Sopite ho, avel in abonchauvin, nikho pha kin bol kit in. Tunia kasei nom chu ahi ahile. Masa dang ahi ding poi. Masanga ka gari namanna chungchanga, i themkhat ahethem lou ho, ahilou le, ahechen be nom iti ka gari man ham toh, ahe nom nom di hi na. Ahi chu kan sei ding tunia hi, mi kan kop ding ahi in. Ti chu ipi ham tile, ka gari manna chungchang toh aban le, kipa thu seina hung hi ding ahi na. Hichun, video hi ahung sao kha ta ong la. Abul a pat ajo chan gei in vetpi diu kahin temin. Ka channel a masapen hile, subscribe in bolpi diu kahin temin. Ipi le, ka gari manna chungchang thu gasei phot in ban le, kipana chu, a second a kan sei ding tin. Ka gari hi, ahethem lou tamtah in hilchen uvin. Next, masanga video a kasei tan ong le. Ahethem lou tamtah in um ding uvin. Ka gari hi ahile Friday ni ahi, Friday ni, bata, Saturday ni jingkah ti taute. Saturday ni jingkah hin, pung 5 le kimel le pung 4 le keh ti ho vel in. Ka gari hi ana kitol doh e. Ti chu kei hi, sun tin jan tin, nilhah jingkah tim lou a ticket kajoh ahi in. Kalel mama jeng ahi in. Atia chu kitho vah jou talou. Katho vah lou ahin tia chu. Tin he chu jingkah chu pung 9 langa kahung tho ahin. Ahile, kapan ahin sei in. Na gari um tapoi. Tol dingin, na cho dinga kache ahile. Gari kaga tol got le um tapoi atin. Kei chu natot kahisah ahin, thengtheng a sei dinga chu kapan hung, kakitot ji hon jeh a chu. Ka serious beh lou ahin. Aja chu kaga vet le, hung tho a. Kaga vet ahile, ana um talou na, kakoina pat a chu ana um talou ahi. Abana chu, anoi lang kavet kit le um kit talou, hilai pat a kahung serious hoitah kadoh le kapa chu. Ka gari jingkah tol ding kati le, kakoina pat a ana um talou, ati jeng ahi na. Acha chu, kakoina tian jong ahe nailou ahiuvin cha chu, ipi ti ham he u ka gari ati ne kitol mai kati le. Jingkah vang mi khat in ahung tol in. Khovah chip chip ding kon hita nong le. Amel ho vang kho, avah chin nailou, kho katho nailou, athom kit chu hoitah kahe ahi. Chabi chu ken hoitah a kalock ahi in na. Kalock pen chu, ana kikhen se ti ding tan tin. Heu le, detail deuh a kan vetsah ding hin na, gari jong. Tichun, anei tia kadoh ahile, among. Ami vang kahepon, agari akistart kit chu kaheuvin. Tichun pung 4 le keh, khovah chip chip ding kon a, akitol suh in. Koi ham atol vang kahepouve. Tia pat a chu, kaga doh le mong alungkham pan ahitauvin. Kei jong kalung akham mama jeng in. Mi banga, Nei le gou a imacha kisun jong ka nei lou. Mi genthei kahi in kei hi. Ken genthei tah a, athum le li. Ulsa lung puma ka khut teni chi teni nge nge ka kilo a ka choh in sum theng lou a ka choh jong ahipoi. Apohnat mama jing ahin jong le. Hol na thei chan in Saturday jingkah chu jingkah apat na lha lang chan gei hi ka hol uvin. Ahile la ka hol u kimu talou. Ka lungkham valeng, bu le me neh di jan um talou, ahile tui don di jong um talou, lungkham tah in hu ka man lai tah. Loi hong tamtah ka suboi di um di hi. Ka kiphalam mama jing in. Ana toh di don lou a. Kei in boipi u hi ka gel le. Ka kipah mama jing in lungset na chung chun a, ni ngailutna u ka muchen mama jing in. Na cho chung cheh ong kipa thu ka sei in. Pi thei jang nei hi ung le. Na chunga Pathen in ale tamtah in phatthei na boh un tin. Ahi ti, a chu, nilhah lang in ka lhun a hi. Jan a hi ka kingaito hi. Pathen koma ka taovin hoitah a. Pathen kei mi genthei kahi in. Insunga hung imacha nei le gou kisuan jong ka nei poi, insunga mi upa kin nalai in, genthei tah in kho mang kahi in. Ka gari nei musah kit teitei ngai, kei mi genthei kahi in. Ima jouse chulai ka gari a hi YouTube video semna hitah tailou le ticket johna ho hitah tai boi lai pet tah gari hung man vang chun a sopite ho. Hahsa jing hin ho a ding a vang imacha hilou di hin na i khut, i hard work na tah a, i gunchu na jal a hung kilo doh ahin na, nahon he, ipi ti sei diam. Hard work tong kha lou ti diam, ama khut tah kichoh lou chun het lou di hiuvin, tamjo hin, na nu le na pa ti a sum a, na choh uva, jong tamjo um di hin, ei vang ken ka nu le ka pa sum khat chang ka hoi kha lou hin na. Ken ka chang a ka kilo a. Hitia chu hahsat genthei jat kan thoh a. Gari neo khat Activa cha second hand hi nalai in first hand jong hilou nalai hin na. Kan kilamdoh jong chu in kiguhpi kit nalai. Ka gel lai le lhaset jong um mama jing in. Cha chu sei jong ka he vah poi na ti chun. Achi nilhah chun. Hoitah ka kigel ahin. Ka lha jong ase in. Thil dang hile lang khat in, first hand lang phone ho le lang a gel dan khat um din. Gari len lai lai in lum a pat a hung kitol doh a. Ana man jing thei chu chabi jong ka lock lou hilou. Ka mitmo jeh a mang hile vang chu nge gel dan khat ahin. Ka mitmo jeh a mang jong hilou. Keiman a lock hoitah ka kikam a hi nalai in ima jouse. Kei thepmo na vang hilou ahi in na. Ti a, a gu te vang hi. Ching mong mong hi di hiuve. Au ti a chu a lock jong ana khet set uva. Hitia chu ana bol hiuve. Dau mama jing in ti chungchang chu. Ka gari chu. Ahi ti chu. A jingkah hin. Ka tho nailou hin kei hi. Pathen lungset jal in. Pathen i lungset jal le ka taona asan jal ti tau tin. Pathen in genthei te taona asan. Ka taona chu sang mama jing in. Au ti chun jingkah hin ka loi khat in in call. Ka loipa hin. Na gari hi hoiya um ham, na gari number hin sei ta diu kha ve ti. Akhuti jeh chun. Gari number chu ka sei na hi a le. Arong jong ana kap set u hitan na. Kitoh am kati. Ka sei le, hinge din. Agangchan hung lhaisuh in lang hung in ati. Tia chu ka lhaisuh in. Ka ga vet le ka gari tah ba ahi. Achu number jong ana kikap set tan. Ima jouse ana kikhel tan na. Ka gel le ka lai ana mama hung le lang khat na. New Bazar a khu. Chiva Laitui lhang chet a khu. Tol lou a ana kikoi hin. Ami vang ka hol hol le ka mu dih tapon. Vangsetna chung chun a vangpha ka imai chun ka kilai. Ami kimu talou jeh chun. Gari chu kan kitol doh. Setna tamtah um in. Hiti chan chun tin gari kan mu dan thu ahe chen nom nom, ahe chen nailou hon kan hi le tin. Ahi chi ka loipa chun ahin sei a chu. Ana koi in lang ana kham in, kei gari hi nai tia kong kitol doh ahi. Ka ga che uvin. Hichun kan kimu in. Hichan chu hin tin, ka gari aman dan le aset dan pa. Chun tin tu hin, ni neo khat kipana lut hi uvin. Kei in ka video masa chun donation bol in nei koi uvin. Donation ka bol ahi pon na sopite ho. Na gel khel kei hi uvin. Tamjo in bad comment jong tamtah nei pe uvin. Jongle comment pha jong tamtah ei tilkhou jong na um uvin. Ka kipah mama jing in. Ei tilkhou ho chung le ei sei ho chunga ani ni in Pathen min kipa thu kasei thotho in na. Cheng 10, 20 hin thot hita ta, ahilou le sum a hin thot ho jouse ken imacha alethuh ding ima kanei poi. Hijongle Pathen in nalahdohna a kon uvin phatthei tamtah naboh uvin tin. Kei imacha neilou, nei lungset dan u hi kakihetdoh in na. Nei ngailut dan u hi. Ken donation chu hi eipeuvin kati mong mong ahipon na, sopite ho, tubana ching thei tiuvin. Ken donation kabol mong mong a khuti jong ahipon, cheng 10, 20 cha jongle neipeuvin tia kasei thu ahi in na. Hiche ho kiphal dan dan ahi. Tu ken sum deina jeh mong mong a atamjo bad comment jong, comment phalou lou tah tamtah kamu in, chu chu gel ta hih uvin lang, chu chu lunggel a nei tauve tia chu inam sung u khangtou theilou ahi in na. Khat le khat iki support to ding ahiuve. Koi cheh cheh hung hipon, Kuki chate soh ihi soh kei uvin na, sopite ho. Ahitin kingailu hitiuvin. Sum le pai hin thot ho jouse nangho jal a lolhing ahi ti chu kahin sei thei in tin. Pathen in natoh natham nauva ale tamtah in phatthei naboh hen lang, tua hi ka gari asetna lai ipi ipi kasem phat am, asetna ho chu kahin sei ding ahin, ipi hoilai lai kasem phat am tia chu video a abona detail deuva kahin kap ding ahi. Hichun naveu tin, tuhin, tua hi kapai lang hi hi. Hilang hi jong hi, a meter box jong hi athah khel tan na. Aram masa chu rong hung tan, san hon kikap ahin, aban le chong hi side glass jong hi um talou ahin na, si tan, aban le hilai, alai ho jong hi, a headlight ho jong hi abona kakhel rong kakap ahin, masanga chu hitabang bang rong ahin na, ana kap set deh ahin, ana kap set deh ahin. Hichu ken sum nanghon nei thot u ti taute, nei kithopi nau ho mangcha a, kei kasum genthei tah a kakilo a, kasem kit ahin, abona hi hitabang bang rong a ana kap set ahin, chu abona a blue kakap ahi tan na, masanga chu a color tah tah pa chu white ahin na, chu color ma ahi hin. A white ahin, tua hi a blue kasu ahi tan. Hilang chong hi, lai hong hi, si, lai pen hong si ahin na. Lai pen hong si ahi. Abona chong kakhel sa. Aban le lai hong hi na, abona si soh kei ahin, ban le lang ho hi. Lai hong hi, lang ho hi. Arong hoi ga diuvin lang. Lai hong abona kakhel sa kit ahi tan na. Tamtah vang abe, sopite ho na, naginchat u bang lou ding ahin. Asang lang in abe in, sang nga lang hisap val hung bei ti ding ahin na, sopite ho. Alang arong abona kap thah kit ahin. Tua hi amasa chu a white ahin na. Tua hi a blue kisoh soh kei ahi tan na. Abona chong hi damai le khatvei kap thah kit hung ngai in tin. Tua hi emergency lai tin. Masanga vang chu lhai ngam jong hilou ahin. Ipi a Durga Puja kimang ho, Kolte Pathen houna ho, gari khu bang jeng ahin na. Ipi a tol ngam jong umlou, jachat um, itol jongle ipi ti sei ding ham. Mi gari ga kigu tabang a khu. Ipi a ilungthim a anop louna tah khat um kit ahin na, enong, ei gari ahi tah tah vang a chu ipi ti sei ding ham. Mi gari ga kigu bang jeng ji hin, anop lou hin tua hi. Lungmon jong um dom tan. Kasei bang a chu rong ho phattea kakap ahin na. Lai hong hi. Abona hi arong, lai hong kakap soh kei ahin. Lai hong ga diuvin lang. Achai black, aban le blue ti ho na. Kakhel hi, meter box jong hi, ana khet set ahin na. Lai hi, meter box jong kakap set deu, khet set deu si thah katu hin, side glass hin lang ima jouse hi. Abona kakhel soh kei ahi tan. Hilai ahin. Sum hi alut mama jeng in, naginchat tobang lou, gari neo nei khat kiti chu, ipi ham, sum nei tete ngai ahin na, mi genthei te dinga hi sum le pai hahsat toh, tulai tah sum hahsat toh hile, ipi ham, gari hi dei banga kisem jou lou ahin, kadam le ken ol ol a, asetna lai ho hi kan kisem phat phat ding tin. Kasei nom chu, sopite ho. Sum le pai hin thot ho jouse kasei banga, nachunga kipa thu kasei. Ken a le di di imacha kanei poi. Henge bad comment tamtah neipeuvin. Ahoi jong neipeuvin, ase jong leiset chunga um di mong hi tia kilah angai hin na. Ipa kisei di ham. Hihin um tapou tin sopi te ho. Nei ngailut nau kahe mama jingin. Bad comment neipeh u jong sin nei lungset jiuva nei comment u hi ti. Kahe, kagel se pon na sopi te ho. Mihem hi. Min iha sei set lai chana chu. Kakipa jing ahin kei chu. Kalha jong ase poi. Kanei lou jeh a, ken donation bol teitei jong kati lou ahin na. Chule, nei thei kham kham a cheng 10, 20 hin thot ho chunga nachung jousea kipa thu kasei in, kasei ma banga chu sopi te ho. Nangho Lamka sung hi, gari amang khamthei ni tampi tah um ahin na. Khuti jeh chun chingthei tiuvin, gari tol teng le, phatecha, alok na kam nam ahilou le, hoi le lai ni khat am. Na thil poimo jouse chu, Aadhaar card hen lang ima jouse, bag khat a na kipoh ding u. Bag khat a na kipoh uva. Hoitah a na kikoi tup ding u. Gari sunga vang thil hi tam koi lou ding ahi, chengtah in sei le. It lou chacha bou tina ahin na. Ajeh chu gari double a nan koi kit le, aman na, ahung double a hung man teng le, ilunggel sang ahin na, ipoh natna sang ahi jeh chun. Sopi te ho. Gari tol teng le, lampi mi tamna lah lah ding hung koi tiuvin. Chang a gari na koi lou diu ahi sopi te ho. Chong hi, nangho ngailut le support na jal a kan kisem doh ahi ti chu kakihe na sopi te ho. Kakipah mama jingin. Hitabang hin, kingailu jing hitiuvin. Khat le khat kisupport hitiuvin. Hiti hin, kidom to jing le hoi. Inam sung ikhangtou ding, aban le. Icham cheh uva, YouTuber, kiti ho jong le. Iphatchompi soh kei diu ahi hin. Hou tia chu. Hepa ha. Ka gari manna chungchang le, gari chungchang kipa thu, sum le pai tam hih jong le in kithopi ho chunga. Clarification kapeh na hichun chun tin. Mihem hina, kasei khel, kabol khel aum le Pathen min kingaidam hitiuvin. Nangho ngailut jal a ka gari hi kan kisem phat tan. Tua hi kasei ma banga chu sopi te ho. Ticket jong masanga chu che gari, ka gari aman jeh a kajoh thei lou hin. Houti chun lucky draw jong hi iPhone lucky draw jong chu kan joh pan kit ding tan. Akho kho a kan chot kha nailou ho jousen. Nei na lahpeh kit uvin lang. Aman tam poi in iPhone lucky draw hi in, 100 khat a ticket hi 100 khat a kajoh u ahiuvin. Man tam lou hin first prize hi iPhone 15, third hi 14, second hi 14, third hi 13, consolation chu 20 lucky box ahin. June tarik 13 le kijoh ding sopi te ho ti chun, ka subscriber le chi ka YouTube family member ho jousen. Nei na chohpeh diuvin, akho kho a kan chot, hung chot nailou kho jousen. Chi ka YouTube a nei na mu le, nei na chohpeh cheh diu kahin temin. Ipi le, tunia, ka gari chungchang a, amanna chungchang hihen lang, ka kipa thuseina alhinglel jong tampi um ding ahin, mi mina, ka kam athem pon kei. Houti chun kasei lhinglel ho jouse chu, asei, ti ha, nanghon asei lhing tai tin, ana gel uvin lang, mi mina bol khel jong um ding mong ahin na, perfect kipon ti chun, abul a pat ajon chan gei video in ro sunga, chung cheh a kipa thu kasei in, in kithopi ho chung a, avel avel in Pathen min kipa thu kasei in, natoh natham nauva, Pathen in ale tamtah in phatthei naboh uhen lang. Nangho, in thot ho jouse, na family chan cheh uva. Pathen in ale tamtah in phatthei naboh uhen, ti chu kan sei thei tin. Tunia kasei thei chu chan chan tan tin. Gari chungchang a, aboina, ahi khat na ho jouse. Ti chu detail in kan sei tan. Kasei lhinglel aum kha le Pathen in kingaidam ute. Chan chun tin. Next video phat le, itobang a ikilamto diu ham, ti chu ken hung khen ahipon, ati chun continue jingin, nei support uvin lang, subscribe jong ichal tultul uvin, kakipah in, subscribe jong akal tultul in, kakipah in, tobang in kisupport to jing ute, ti chu kan sei tin, ipi next video phat le, kit tante, kakipah e, chan chu tante.